para hengke bekabo serango joto kisu tong thotai mui thaibo joto man Hi, hello everyone. Haino hai lamsho ani YouTube channel haino hai teke sakatal YouTube ani blog ino ani mung Sujit Tipra norok naitong Sujit Tipra ni YouTube blog. Tini para shopai jak kudungma jorani yagulo para phai shopai kha para phai shopai mani yagulo watini bagai nongni simi nokhore miya phekaba tini nailai nai jini parago tamo tamo mui thai tong eba tabo hingka basically mui ni season kabangma mui kothong ro manthogo actually para tongka to mui kothong ro asa paina banangya agolio hingka to jong sai mano joto mui thai morok mano likchomoni hindi juda juda kubni hati rongni ma paina no fia khaba tini norok nang phunok nai ani para ni je nok tong nai o nogo tamo tamo mui thai tong gana gini tamo tamo manthong norok nang phunok nai norok joto nai tong ni gana gini tini para phai shopai kha norok sai mano lockdown ni bagai ko ekta din ছুটি nagoi para phai shopai mani phadingka chung naile nai ani para tamo tamo mui kuthung tong angbo nai nai norok nabo phunok nai tong ni Oke guys, norok je kok samani taklai bisine thaipong ta ekdom mosaliano tamani ka Agartala tongmani bagai gana gini stone para phaina han phana lockdown বিশেষ করে lockdown ni problem nebe mosali enka norok na phunok nai abang balance chikon bofang but thaika kawang no thaika o bofang ni mose kho but ta kaisa thapong tongo yango khum bofang nui manna thaisu bofang robo kabang mana tongo yango thaisu bofang robo kabang mana tongo abo nui manna abo thaio khataklai bisio khekaba tolago baldiramni thaisu bofang tongo enka phadi norok no tabo phunok nai je tangkha norok yango nui manna khejuri bofang no norok no buskami sini phunok nai tola gotai bo tongo mui kuthung kabangma kaija jinga tongo moka tongo deresa tongo eba khaba taibo mosorok taibo kaijak abono norok nang phunok nai khekaba jini parani abo khejuri bofang sarai rok mungkhe abono sahoino tongo belai kheno ang actually thokjai gyasoi ang sarai phurokno saitongmani tolago naidi jini tolago yango maldiram thaisu bofang tongo tolago taibo yango anaros rok kaijak taibo kabangma abo haike mui kuthung kaidai jak tongo tamani ke sini jani parani nok abo haba khan belena ha maya ganang actually abo wati thaike yakung ro asakhna kaphago maya ganang ha o phiakaba mui kuthung rok belai no ongo engka para or rogo joti sung phaike o jaga sung mui kuthi rok to mui kuthung rok to at least pai sanani nangya tamani ke Agartala norok saimana jingga hindi phantok hindi mosondi busuk belai khana morok jak kiko para amchayo ke aborok asa pai sananangya sung je nungnai uklogo norok abo baino जों मोटामोटी सागै मानो तामानि का जरागो फालैबो फालो साबो इनका नरक नां फुंनाय तामो तंग बारिया हाबुई एबा प्राय खालायनाय चाइतंना वाति फाइजा केबा किरिबो तंखो तामानि का वाति जरागो बारिरो सिगुफानो तंगै मानो तफना चाइतंना नरक नां फुंनानि बागै नायतं
manna o jaga derso kai paijak yango der bofang nor nugui manna go moka bofang tongo kebo kebo sini phano manna yango derso kobang mana tongo asuke blong ongjak actually tini deras beno maisawo engka taibo tongo uklugo narokna abonang berai phunungmani chaitong nai tamon hingka para wati faijak actually wati faimani bagai belai no kiribo tongo yang ko norok nugui manna jinga bo phung mana tongo jinga thairok thaija agartala kheto jinga belai na dam norok jotono sai mano yang jinga rok nugui mankhana thaija yang ko bisingo ta hablia bisingo sosa bofang tongo jinga bofang tongo tebo kubangma moi thai kaijak abo bisingo norokna hablia tamani ka norokne je kok samre wati family bagoi chibuk rok phano tongoi mano abone bagai hablia ang bisingo atapno norok maybe nuguino manna ani video ni bakhaktei busuk moi thai chang para sini para go actually ani para go abo kabama moi thai kaijak tongo jong basically jong bazar ni hatini simi o jara go jong pai jana nangya nangke jong o jaga ni moi ko thongno phaloi taibo hati sai mano actually tabuk to norok jotono sai mana ali khibi mani jora eba khaba ali tabuk ali khibi mani jora eba khaba mairok bor mani jora wati rok phaija ukulgor norok nukhana phantok bofang abongkha chikon chikon o phantok bofang ni simi जों गोबां मानो जरा जरागो फालै जों हाति खलाय जाय दङ जरागो रां रकरि हिंगा ओ फान्टक बफांनि सिमिनो जे फान्टक बथाय अंगो ओ फान्टक बथायनि सिमिनो जों बाजार हाति रक खलाय जाय मानो आसक जराति ओ फान्टक थायो फेकबा ताबो चिकन चिकन नरक नुखाना चिकन चिकन अंगै दंखो फेकबा बो चिकन अंगमानि जरागो कुदु तरफ्रो अब बेलायनो ओ जागावनो ओ किसासा फान्टकनि बिसियोनो कम से कम 10 केजी जरा जरागो 5 केजी नि साइपाना गोबां फान्टक बथाय थायो आसक खेना थायो आसक सार रगर रानांगिया ओ जागा जों जरा जरा निजेनि मैथायबो जों ओ जागानि चाइमान एक्चुअली आं ताबुक दंगो जिनि खेतबो ओ जागाव खेतबो दंगै दङ अलरेडी खेत ट्रैक्टर बाय सवाय दङ तामनिका नरक जत्र साइमाना वाति फाइमानि जरागो वाति फाइमानि जरानि बागै खेतरक अब खायो तामिते माइरक बरमानि जराबा नर उखलुगो नुंगना आलि खिबिजाक ओ जागा अब खिसिनि आलि इनके आलि खिबि मोटामोटी अंगिनो तंखा बरनानि जरा अंगि सपायखा वाति रक फाइ दंबा आबंखा सिनि आलिनो खेत खिबि माने आं स्राय फ्रुक आलि खिबि फ्रुक रो लगरै मानो फियाखबा ताबुकता आगतला तंमानि बागै पारा रो बासुक फाइजेगिया ताल ब्रै ताल थाम तंमानि यागुनो जरागो वाइसवाइनि सुटी मानखे अफिस रंनि फाइजागो पारागो इनके तिनि पारा फाइ बेलायनो खातंग थखा नरक नुखानानि उक्लुंनि बैकग्राउंड नायदि बुसुक माने खातंगथगो नरनां सागैयाबो बुजिरि मानगला तामानिका ओ पारागोनो तरमानिबा ओ पारानि हाबायनो तरमानिबा पारानि तैबाय नबारबायनो तरमानिबा इनके बेलायनो खासरांगो मुइकुथुं रंगो माना आगलिनि हायके पाइरो जानानो नांगिया सो बेसिकली नरकनो तिनि फुनुखा जे ani parani tamo tamo muikuthung rong manthok eba khaba tamo tong basically narok nang abono flukha narok jara nuknai so I hope so narok video na sajangnai basically chikin chakaisa narok na video phunungnani try khlai mani I hope so narok sajangnai jodi sajake narok like khlai mano share khlai mano comment khlai mano gadagi narok comment khlai sana tapok di narokni para amchayo hingga abo haike muikuthung rok tamo muikuthung rok manthok tamani ga ani o jaga to ang narok na phun khana already jinga manthogo phantok jotoni sek beleno manthogo gana gini taibo kubuni muirimi hindi kubuni muikuthung rok tongo aborong manthogo beleno habakhanni bagai maya ganang hani bagai fekaba wati phaike beleno jung jalongo maya ganang hani bagai yango bel bofang nui manthana bel bofango tharo kabaiga hingga maya ganang hani bagai wati phaika beleno problem ongi mano so abono narokni para rok tamo muikuthung roman comment khlaino tapok di so tabo yang ke rubber nursery asurijak naro nukhana rubber already sini tegisa sini para kasama tongo rubber rok khekeba abo sini nok ganaro rubber nursery jeta khono abo kaina bagai o jaga khlailejak narok ane uklugo narkel bofang nukna actually narkel bofang ni simi already narkel khaglaijak uko narok nugui mankhana already kaitam narkel khagui tonjak abono tabuk salainai tamaningka narok dap actually dap tamaningka narok sai manna narok ni ani agini video rogobang sajak ani stone ongjak basically
So stu nongmani bagai যেটা নারকেল ডাব যদি সাখে বেলাইনো চাও হনি जों সাইমানো যেটা ডক্টর রক বানো সাও এঙ্কা जों আবো ইক ডাব দङ নারকেল ডাব ইঙ্কা ও ডাবনো সালাইনাই এবা খবা ও ডাবনো বিসিङाव বুতি বুসু দং আবতাং সাইমিয়া एक्चुअली বুতি লড়িয়া সো আপনো খুগলাই মা সানাই narok যদি সানা মুসুকে সারি narokni বাইবো তুই মানো পারানি সিনি নারকেল গফং দङ কটন মানো খবাং মানো থাই দङ so abo tabuk salainai age dab khugi sagana binipora narokni ani je ketal nok tisai to abrobo narokno phunungnai paithak jorago narok baite kise kok salane so sagana sate sate narok kisa jara jara ketal phainai jara tabubo subscribe khlai jagya like khlai jagya narok subscribe khlai rodi ang narkel khugi samani jorani bisingti narok kisa jora raka subscribe khlaina bagi subscribe khlainani tapokdi o kisa jorani so iko abang ka dap tabuk dap salanai narok sana tu musuk sadi sana musuk ke narok tiba tui mannai dekaba narok biloniya ma phainai so okay guys angka narok na motamoti phunuk baikha ani param chani tama mui thai rok tong tama mui kuthung rok tong abona narok na phunukha jesu manchak watini bagai basically puilaono sada narok na ha maya ganang sini o ha so uklogo nugino manka sini nok katal kawi tong tabo incomplete because of lockdown ni bagai incomplete oin thangka mestri rok basa manthok liya kisana tisoi tongkho so abono paithak jorago narok na abono koinai narok no jeti o video no nugui narok jeti sajake please like comment subscribe share khlai redi tamani hinka o YouTube channel lo tabo abo haikena narok interesting blogging rok nungnai in future taibo kobangma naithok narok ni bagai ang video khlaina bagai one shui tongjak jodi narok hamjama rokhe sure ang narok ni bagai taibo naithok video to nai promise khlaio narok no phiakaba narok hamjakma maranai taibo subscriber ma bari renai tamani hinka jodi narok subscriber bari rekhana ang chongnai narok ana hamjakma kaisa bari rekha karon subscribe jodi bari khe like comment share jodi bari khe ang chongnai narok taibo ani abo haike video rok naina musuk jawi tongo suka angbo kisa excited tongo so narok ni bagai video snamna bai karon narok jiti hamjangma rekha narok bahai type ni video naina musukha narok comment box comment khlai di ang comment pori nai basically narok ni comment rok no bang answer rinai kabangma borok rono ফাইনাল সালো তাই বাং আবা হাইকে কাতাল ভিডিও নরক বে বাক্সা তংনাই তো তিনিনি বাগৈ নরক ন আনি পারা আমচানি পুরা এক্সপ্লোর খাই ফনুকা আনি পারা আমচাই রব তাম মুই কুথং রক তং so asungno tinini bagai o video narok bo comment khlai sadi o video no nugui narok bahai ma tongkha so jotono bela kana hambai jotono kaham korong khetong di jesu manchak param chai ba thangna tapok di karon param chani hai tongthok agoliyo kunudin phano ongi meya so ani moto to abahai na narok ni opinion basari so tinini bai asungna haina haite kesa katal video malainai narok bai katal te kesa blogging toi tinini bagai asung o jara no mathangnai jotono kaham korong khetong di ten nok ni borok rok no kaham korok khe tongnani jati di bye bye